Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, lapangkanlah dadaku, mudahkan urusanku, lancarkan lisanku, dan baguskanlah ucapanku. Hello, hai, Assalamualaikum adik-adik. Terima kasih kerana sudi menonton channel Umiku Sayang lagi. Okey, pada kali ini Umi ingin menceritakan kisah Nabi Adam dari awal penciptaan hingga turun ke bumi. Mari kita dengarkan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kisah Nabi Adam menceritakan terciptanya manusia pertama yang kelak akan menghuni bumi. Nabi Adam tercipta dari tanah dan Allah muliakannya dengan memberi pengetahuan tentang semesta. Adam diberi banyak pengetahuan yang akan menjadi mukjizatnya. Wujud Nabi Adam diciptakan sempurna serta lengkap. Tapi Nabi Adam memiliki tinggi tubuh yang berbeza dengan manusia saat ini. Tinggi badannya mencapai 60 hasta atau sekitar 18 meter. Sangat tinggi dibandingkan kondisi tubuh manusia pada umumnya. Jadi, ini menjelaskan juga kenapa Kaabah sangat tinggi dan besar pintu masuknya. Para Nabi setelah Nabi Adam juga pasti memiliki postur tubuh yang hampir mirip. Mukjizat pengetahuan yang dimiliki Nabi Adam diterangkan pula dalam Al-Quran. Dan dia mengajarkan kepada Adam nama-nama benda seluruhnya. Surah Al-Baqarah ayat 31. Dalam Al-Quran juga diceritakan tentang penciptaan Nabi Adam dan Siti Hawa, tentang bagaimana sampainya mereka diturunkan ke bumi dan memiliki anak-anak. Kisah Nabi Adam ini mengandungi banyak pengajaran berharga, terutamanya tentang nilai ketaatan kepada Yang Maha Kuasa. Mulai dari kisah Nabi Adam dan Siti Hawa di langit hingga kisah mereka di bumi beserta anak-anak ini. Nilai ketaatan seorang hamba pada Sang Pencipta banyak terkandung di dalam ceritanya. Asal mula penciptaan Nabi Adam dikisahkan dalam kitab suci Al-Quran bahawa Allah bercakap dengan malaikat. Allah beritahu malaikat bahawa akan ada penciptaan makhluk yang dinamai manusia. Manusia akan melakukan tugas sebagai khalifah di bumi. Malaikat tidak bersetuju dengan hal tersebut. Malaikat yakin kalau manusia hanya akan bawa bencana bagi bumi. Mereka akan membuat kerosakan, permusuhan, juga pertumbuhan darah. Malaikat merasa keberadaan dirinya sahaja sudah lebih cukup sebagai ciptaan Allah kerana mereka sentiasa bertasbih, memuji dan mengagungkan Allah. Allah berfirman bahawa dia mengetahui apa-apa yang tidak diketahui oleh malaikat. Seperti kita ketahui, manusia itu tercipta dari saripati tanah. Sebagaimana juga yang diceritakan dalam Al-Quran surah As-Sajdah ayat 7 hingga 9. Yang perindah segala sesuatu yang dia ciptakan dan yang mulai menciptakan manusia dari tanah. Kemudian dia menjadikan keturunannya dari saripati air hina, air mani. Kemudian dia menyempurnakan
dan meniupkan ruh ciptaannya ke dalam tubuhnya, dan dia menjadikan pendengaran, penglihatan dan hati bagimu, tetapi sedikit sekali kamu bersyukur. Surah As-Sajdah ayat 7 hingga 9. Surah ini menceritakan bahawa Allah mengetahui hal yang gaib dan nyata. Dia menciptakan wujud sempurna manusia dari tanah. Dia juga menciptakan keturunan manusia dari air mani. Kemudian ditiupkan ruh untuk menghidupkannya. Dia juga yang menciptakan pendengaran, penglihatan dan hati. Setelah Nabi Adam diciptakan, Allah memberi perintah pada malaikat dan iblis untuk bersujud padanya. Walaupun para malaikat diciptakan dari cahaya, mereka taat pada perintah Allah. Para malaikat kemudian bersujud pada Nabi Adam. Lain halnya dengan iblis. Ia merasa darjatnya lebih tinggi dari Nabi Adam dan menolak untuk bersujud. Iblis memang diciptakan dari api. Itu sebabnya dia tak mahu bersujud pada Adam. Adam yang diciptakan dari tanah dianggap lebih hina kemuliaannya oleh iblis. Surah Baqarah ayat 34 menjelaskan hal ini. Sujudlah kamu kepada Adam, maka sujudlah mereka kecuali iblis. Ia enggan dan takbur, dan ia termasuk golongan orang-orang yang kafir. Kelancangan iblis membangkang membuat Allah sangat murka. Iblis telah durhaka dan hukumannya adalah keluar dari syurga. Iblis yang sombong bukannya bertaubat dengan hukuman yang diberikan. Ia malah mengeluarkan sumpah akan menggoda Nabi Adam dan keturunannya agar sesat. Iblis ingin manusia menemani dirinya di neraka. Nabi Adam dianugerahi usia yang panjang oleh Allah. Banyak riwayat yang menceritakan bahawa Nabi Adam diberi usia hingga 1000 tahun. Namun dalam hadis yang diriwayatkan Abu Hurairah, diceritakan kalau Nabi Adam pernah memberikan umurnya sejumlah 40 tahun untuk Nabi Daud. Pada saat itu, Nabi Adam kagum dengan cahaya yang berkilau di antara matanya. Kemudian ia bertanya kepada Allah tentang manusia itu. Allah menjawab bahawa manusia itu adalah salah satu keturunan Adam, iaitu umat akhir zaman. Adam bertanya mengenai umur Daud dan Allah menjawab bahawa dia memberikan 60 tahun kepadanya. Nabi Adam lalu meminta Allah untuk menambahkan 40 tahun umur Daud yang dikurangi dari umurnya. Nabi Adam dan Siti Hawa turun ke bumi. Nabi Adam memiliki segalanya di syurga. Adam bisa mengambil dan menikmati apa saja yang ada di dalamnya. Walaupun begitu, Adam merasa kesepian. Kudratnya sebagai manusia yang perlu ada manusia lain muncul. Adam menginginkan teman untuk menemani hari-harinya. Mengetahui Adam yang kesepian, Allah akhirnya menciptakan Hawa. Hawa diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam ketika sedang tidur. Nabi sangat senang dengan kehadiran Hawa. Hasratnya sebagai manusia yang perlukan pasangan terjawab. Allah mengizinkan Adam dan Hawa untuk menikmati apa saja yang ada di syurga kecuali pohon khuldi. Allah berfirman, "Wahai Adam, tinggallah engkau dan isterimu di syurga ini dan makanlah makanan-makanan yang banyak, lagi baik di mana saja yang kamu sukai, dan janganlah kamu dekati pohon ini yang menyebabkan kamu termasuk orang-orang yang zalim." Pohon khuldi adalah pohon pengetahuan hal yang baik dan jahat. Ada maksud tertentu dari larangan yang Allah berikan kepada Adam dan Hawa. Mengetahui larangan Allah, setan, iaitu syaitan, memanfaatkan hal ini untuk menggoda keimanan Adam dan Hawa, sesuai dengan tekadnya untuk menggoda manusia sepanjang masa. Syaitan kemudian berbisik pada Adam dan Hawa tentang keistimewaan pohon khuldi.
Kisah ini tertulis di Al-Quran surah Taha ayat 120. Wahai Adam, maukah aku tunjukkan kepadamu pohon keabadian, iaitu khuldi, dan kerajaan yang tidak akan binasa? Demikian Iblis memujuknya. Iblis menghasutnya. Khuldi sendiri merupakan nama pemberian Iblis. Iblis menghasut Adam dan Hawa dengan mengatakan maksud Allah melarang mereka, bahawa Allah disebut oleh Iblis tidak mahu membuat Adam dan Hawa kekal. Iblis dengan penuh semangat merayu mereka untuk memakan buah terlarang. Adam dan Hawa yang dilengkapi dengan nafsu sebagai manusia akhirnya tergoda. Rayuan Iblis berhasil menggoyahkan keimanan mereka dan jadi tidak taat pada Allah. Ketika Adam dan Hawa makan buah khuldi, sesuatu yang memalukan terjadi. Nabi Adam dan Hawa menyedari kalau tubuh mereka jadi terlanjang. Selain itu, Adam juga merasakan sakit perut yang hebat. Adam baru merasakan bahawa ingin buang hajat dan ia kebingungan. Syurga adalah tempat suci. Apakah sepantasnya mengotorinya? Demikian yang ada dalam fikiran Adam. Allah kemudian menyindirnya atas keinginan tersebut, sekaligus juga menyindir tentang ketidaktaatannya. Surah Al-A'raf ayat 22 hingga 23 menceritakan kejadian ini. Dalam surah ini, Allah mengingatkan akan larangannya pada Adam. Juga mengingatkan Adam akan peringatannya tentang kebusukan syaitan. Adam kemudian memohon ampun dan bertaubat kepada Allah. Diceritakan bahawa digoda Iblis. Hawa digoda Iblis dalam wujudnya yang berupa ular. Namun tidak dijelaskan siapa dahulu yang makan buah terlarang itu. Ada yang meyakini khuldi adalah pohon apple yang diambil dari bumi. Kerana itu khuldi disebut memiliki sifat bumi atau tanah, iaitu sifat dasar tanah. Tanah disebut sebagai tempat yang pantas untuk membuang kotoran. Buah khuldi boleh membangkitkan hawa nafsu dan membuatkan lupa diri. Allah melarang Adam makan buahnya kerana boleh membuatkan dirinya jadi kotor. Kotor dalam erti nafsunya ternoda dan mempengaruhi sifat dasar manusia yang penuh dengan ketidakpuasan. Bisa dikatakan pohon khuldi diciptakan sebagai cubaan bagi Adam dan Hawa, ujian dari ketaatan seorang hamba pada penciptanya. Namun terlepas dari itu semua, Allah memang menakdirkan manusia untuk turun ke bumi dan menjadi pemimpin di tempat itu. Manusia diciptakan bukan untuk maksud memimpin di syurga. Meskipun Adam dan Hawa telah bertaubat, Allah tetap memberikan hukuman pada mereka dengan turun ke bumi. Turunlah kalian dari syurga menuju ke bumi, dan kalian akan menjadi musuh antara satu sama lain. Kalian akan memiliki tempat tinggal di bumi sampai batas waktu tertentu. Surah Al-A'raf ayat 24 hingga 25. Nabi Adam dan Hawa tidak diturunkan pada tempat yang sama. Nabi Adam diturunkan di puncak Bukit Sri Pada di daerah Sri Lanka. Sedangkan Hawa diturunkan di daerah Arab. Mereka berdua bingung dan sedih kerana diturunkan terpisah. Namun Nabi Adam dan Hawa yakin satu sama lainnya akan saling bertemu lagi. Lalu setelah 40 hari, mereka pun dipertemukan kembali oleh Allah di Jabal Rahmah. Nabi Adam dan Hawa mulai kehidupan baru sebagai manusia biasa. Diceritakan mereka diturunkan ke bumi dengan membawa dosa atas ketidaktaatannya di syurga. Disebut pula Allah menghukum Adam akan bersusah payah untuk mencari nafkah. Hawa dihukum akan merasa sakit pada saat melahirkan anak-anak. Sedangkan ular yang menggoda mereka dihukum berjalan dengan perut
selamanya di bumi. Dosa yang pada akhirnya menjadi takdir bagi manusia, kaum lelaki dan kewajiban menafkahi dan kaum wanita berkewajiban menguruskan anak-anak. Adam dan Hawa kemudian belajar bercucuk tanam, juga cara bertahan hidup di bumi. Mereka juga melahirkan anak-anaknya. Allah perlihatkan kuasanya dengan memberi mereka anak-anak sepasang. Setiap Hawa mengandung, setiap kali Hawa mengandung, pasti melahirkan anak kembar. Peristiwa Nabi Adam dan Hawa yang melanggar perintah Allah membuktikan sesuatu bahawa tidak ada yang akan dapat dari ketidaktaatan pada Allah selain dari keburukan. Hal ini sekaligus menjadi peringatan kepada kita umat manusia di seluruh muka bumi. Sebagai Nabi dan manusia pertama diciptakan Allah, terdapat berbagai kisah dakwah yang dilakukan oleh Nabi Adam alaihissalam yang dapat kita pelajari. Kisah kehidupan Nabi Adam dan Hawa di bumi. Ada cerita menarik dari peristiwa turunnya Nabi Adam dan Hawa ke bumi. Diceritakan mereka turun ke bumi dengan memakai dedaunan untuk menutupi tubuhnya. Ketika berada di bumi, dedaunan itu menjadi kering dan kemudian rontok. Dipercayai bahawa wewangian yang tercium di Hindia berasal dari daunan tersebut. Adam dan Hawa menjalani kehidupan sebagai manusia biasa setelah bertemu. Allah kemudian berikan 8 pasang lembu, 2 pasang kambing dan 2 pasang domba pada keduanya. Allah mengajarkan mereka untuk memerah susu haiwan itu. Susu tersebut kemudian mereka minum, dan Allah juga memberi perintah pada Adam untuk menggunakan bulu-bulu haiwan sebagai pakaian. Adam dan Hawa sedar kenikmatan dunia sudah tidak ada lagi. Mereka pun menangis sedih. Dari air mata mereka tumbuhlah kacang tanah dan kacang hijau. Adam lalu menyadari kesulitan untuk mengetahui waktu-waktu beribadah. Lalu ia mengadu kepada Allah tentang masalahnya ini. Allah kemudian beri seekor ayam putih sebesar unta dari syurga. Ketika para malaikat di syurga bertasbih, ayam putih itu ikut bertasbih berkokok di bumi. Berkat ayam putih itu, Adam jadi mengetahui waktu-waktu beribadah di bumi. Untuk melindungi mereka dari panas dan dingin, Adam lalu menebang pokok-pokok. Kayu-kayunya ia pakai untuk membangun rumah. Adam pun membuat sumur untuk mengambil air. Allah kemudian menurunkan 21 lampiran tentang hukum haram dan halal memakan daging binatang tertentu. Kemudian diturunkan pula 29 huruf hijaiyah, dan manusia tidak dapat mengurangi atau menambah hurufnya. Ketentuan Allah ini sangat jelas dan tidak ada yang bisa mengubahnya. Adam lalu belajar huruf-huruf itu dan boleh membaca lampiran yang diturunkan Allah. Hawa kemudian merasakan proses mengandung. Ia terkejut ketika janin dalam perutnya bergerak-gerak. Hawa tidak yakin dari mana tempatnya yang bergerak di perut itu akan keluar. Ketika waktu melahirkan tiba, Hawa merasakan proses sakitnya. Hawa melahirkan anak kembar, Habil dan Layutsa. Waktu mengandung, anak yang kedua pun tiba. Hawa melahirkan anak kembar, Qabil dan Iklima. Sepasang anak laki-laki dan perempuan selalu dilahirkan olehnya. Diceritakan Hawa melahirkannya dan mengandung sejumlah 20 bilangan. Setiap melahirkan pasti sepasang, laki-laki dan perempuan. Diceritakan juga anak yang dikandung Hawa sebanyak 200 orang. Semua dilahirkan kembar kecuali Syits yang memiliki Nur Mustafa SAW di keningnya. Dikisahkan juga anak cucu Nabi Adam bertambah terus hingga 40,000 orang laki-laki dan perempuan.
Pada saat anak cucu Adam berkembang, banyak terjadilah pertengkaran dan pertikaian. Maka Allah memberikannya tongkat dari syurga untuk mendidik mereka yang membangkang. Kisah Habil dan Qabil. Anak kembar Nabi Adam yang pertama adalah Habil dan Layutsa. Sedangkan anak kembar kedua adalah Qabil dan Iklimah. Kembaran Habil diceritakan memiliki paras yang kurang menarik. Sedangkan Iklimah, kembaran dari Qabil, sangat cantik. Pada saat itu, Adam diperintahkan oleh Allah untuk menikahi anak-anaknya secara bersilang. Jadi tidak boleh anak dari Adam menikah dengan kembarannya sendiri. Ketika Adam hendak menikahkan Habil dengan Iklimah, Qabil mengajukan protes. Qabil merasa lebih berhak atas dirinya, Iklimah, sedang dia adalah saudara kembarnya. Qabil tertarik pada kembarnya sendiri kerana kecantikannya. Allah kemudian memerintahkan Qabil dan Habil untuk berkorban melalui Nabi Adam. Korban yang diterima Allah akan menentukan siapa yang berhak atas Iklimah. Qabil yang seorang petani dan sombong memilih seikat gandum yang rosak untuk berkorban. Sedangkan Qabil yang penternak mengorbankan kambingnya yang muda dan gemuk. Setelah keduanya berkorban, Allah kemudian menurunkan cahaya putih dan mengangkat kambing dari Habil. Bererti Habil yang ikhlas berkorban berhak atas diri Iklimah. Qabil marah dan tidak ingin Habil menikah kembarnya. Syaitan memanfaatkan kemarahan Qabil dan memujuknya untuk memukul Habil. Qabil yang dikuasai amarah lalu memukul Habil. Habil tidak memberikan perlawanan kerana tidak ingin menjadi masalah besar. Celakanya pukul Qabil membuatkan Habil terbunuh. Qabil takut dan bingung. Ia tidak tahu cara menyembunyikannya Habil yang telah tidak bernyawa. Qabil mencuba membuang Habil ke laut, tetapi ombak selalu membawa kembali tubuh Habil ke tepi pantai. Akhirnya Qabil mohon ampun pada Allah dan menyesali perbuatannya. Tiba-tiba Qabil melihat burung gagak di pohon. Satu burung gagak telah mati entah kerana apa. Gagak yang masih hidup membawa gagak mati turun. Burung itu lalu mematuk tanah hingga berlubang dan mendorong gagak mati ke dalamnya. Qabil mengerti sekarang. Ia pun meniru cara burung tersebut untuk menguburkan Habil. Cerita Habil dan Qabil ini merupakan pembunuhan pertama di bumi. Kisah Nabi Adam ternyata mengandungi banyak nasihat untuk umat manusia tentang ketaatan dan ketergantungan manusia sebagai hamba kepada Allah, sekaligus juga tentang kebesaran Allah yang selalu memberi kemudahan kepada manusia ketika minta pertolongan. Sekian, terima kasih. Wassalam. Jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak. Bye. Hingga berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.